Heilige Geest. Dank u wel. Vredevolle Vader, genadevolle Vader, dank u wel. Heer, ik geef mij geheel aan u over. In Jezus' wonderbare naam. Halleluja. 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 Oh, halleluja. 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 Prijs Masra. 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 Hem de wakti. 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 Dank u, Koning Jezus. Dank u voor dit moment, Heer. Grantangi fu a momenti disi, taki mi kan saka misrefi gi yu, Koning Jezus. Dank u wel voor wie en wat u bent in mijn leven. Dank u voor uw genade. Dank u voor uw agape liefde, Koning Jezus. A lobi di yu abi gi mi, anga mi brada, anga mi sisa. Halleluja. Genadig zijt u. Halleluja. Uw naam zijt geprezen tot in alle eeuwigheid der eeuwigheden. Halleluja. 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 Zolang mijn Jezus leeft en mij zijn kracht omgeeft, voel mij van vrees en zorgen vrij, kan rustig zijn en vrij. Zolang mijn Jezus leeft en mij zijn kracht omgeeft, voel mij van vrees en zorgen vrij, kan rustig zijn en vrij. Als ik denk aan de liefde van Jezus, aan wat Hij heeft gedaan ook voor mij, roep ik uit mijn vreugde: Halleluja. Prijs God, Hij redde Als ik denk aan de liefde van Jezus, aan wat Hij heeft gedaan ook voor mij, roep ik uit in mijn vreugde: Halleluja. Prijs God, Hij redde mij. Prijs God, Hij redde mij. Gado go na kroisi gi mi nanga yu, lobiwan ala. Èn di a go, a no denki taki, oho, a man de moo belangrijk, mi o go gi en. Nono, a go gi wi ala. Haleluya. Yesus kon gi wi ala. Èn na a lobi di a abi, di a ben abi, di a abi gi wi, wi enke libisama, ne a go na a kruis. Fu yu anga mi kan de frei. Haleluya. Mi anga yu kan de frei fu abi wan moro betre libi tamaa fu en. Haleluya. Prijs God, Hij redde mij. Wow. Daar zijn geen grenzen aan Jezus' macht. Voor elk die wonderen van Hem verwacht. Ja, wie Hem aanvraagt, ervaart Zijn kracht. Daar zijn geen grenzen aan Jezus' macht, Jezus' macht. Daar zijn geen grenzen aan Jezus' macht. Voor elk die wonderen van Hem verwacht. Ja, wie Hem aanvraagt, ervaart Zijn kracht. Daar zijn geen grenzen aan Jezus' macht. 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 Haleluya. Grenzen no de san Gado, a lobi san Gado abi gi mi nanga yu. Fu di wan mu go lasi. Amen. Fu di wan mu, sani ya mu miti u. Gado beloof ini en a libi taki: Holi doo a mi, holi doo, winsi a o taanga, holi doo, holi doo, mi lobi baala, holi doo. Gado no beloof u wan kalme reis, maar wel een behouden aankomst. Amen. Halleluja. Halleluja. En dati na mi garantie, dati mi e bribi. Halleluja. Dank u wel. Dank u voor deze nieuwe morgen. Dank u voor deze nieuwe dag. Dank u dat ik met al mijn zorgen bij u komen mag. Dank u voor al wat leeft en is. O, dank u. Dank u, maar dank u dat ik met al mijn zorgen bij u komen mag. Bij u komen mag. sortu sorgu yu abi, winsi sowtu edati yu abi. Biibi taki, tyai yu sorgu go poti a Masaa Gadu. Winsi yu nái si en tide, winsi yu nái si en tamaa. Ma a beloof mi anga yu taki a yuk fu yu, a yuk fu yu, tyai en go poti gi en. A sorgu san yu abi, tyai go poti gi en, tyai en go poti. Yu ná abi fu feele. Mi lobi baala anga lobi sisa. Yu sabi son leisi un de a ini a libi ye. Denki taki, voilà, mi á man o go biibi moo ye. Ma ala dei ye, ala dei Gadu e soi mi en glori. Ai soi mi en genade. Da saide mi á mu tan holi na Yesus? A libi bun, un e teke kik, un e teke, boi. Kon un de ernstig, kon un de ernstig, kon un tan dini Gadu, kon un tan holi na Masaa Gadu. Iya? Goontapu doose a luku moo switi. Ma kon un holi doo na Gadu. Amen. Kon un tan holi doo na Gadu. Amen. Dank u wel. Dank u wel, Koning Jezus. Dank u. Halleluja. Wow. What a joy. What a joy. Ala dei a so mi e piisii o. Mi e de lafu lafu, fosi mi á be e lafu. Ma den dei ya mi e kon piisii. Bikasi mi sabi sama mi e dini. Ondoo fa a libi o taanga, ma mi e biibi, mi e biibi, mi e getuig fu hem. Taki Gadu de èn a bun gi mi nanga yu ala dei baka, ala dei opnieuw, ala momenti opnieuw. Ala dei, ala momenti e kisi getuige, en genade, en genade de moro bigi san enke san mi anga yu verdien. Bikasi wi á verdien, wi á verdien genade. Wi á verdien genade, ye baala. Wi á verdien en. Ma toch a e gi wi en. Zijn gunstbewijzen is te meer dan san mi wani moo. Amen. Halleluja. Halleluja. Prijs a Masra. Dank u, Koning Jezus. Dank u wel. Halleluja. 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 Kisi ala prijs, ala grani. Dank u wel. Ala grani na fu hem. Èn ala glori gi en nen. Ala grani èn glori na fu Yesus. Ala grani na fu hem. Èn ala glori gi en nen. Ala grani èn glori gi hem santa nen. Ala glori fiti yu, Koning Jezus. Ala grani fiti yu. Halleluja, halleluja. Wat een voorrecht om u te mogen dienen, Vader God. Mi saka miseefi kon miti yu, Koning Jezus. Bikasi mi wani leri sabi yu. Mi wani leri sabi yu. Permisi fu mi ongehoorzaamheid, Koning Jezus. Dank u wel daarvoor. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Koning Jezus. Dank u wel. Dank u wel, genadevolle Vader. Heer, u bent machtig, krachtig en zeer te prijzen, o Koning Jezus. U alleen, u alleen, u alleen. Hem wawan, hem wawan. Masra Gadu, yu fiti grani, yu fiti. Halleluja. Wow. Yu warti, Masra. Dank u wel, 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 Koning Jezus. Dank u wel. Halleluja. Masra, Nowtu no e sai fu man bedanki yu. Fu gi yu ala grani, Koning Yesus, di fiti yu. Wortu mi no abi genoeg fu bedanki yu. Dank u wel, Koning Yesus. Dank u wel. Yu de moo leki wan mati, yu de moo leki wan papa. Dank u voor uw advies. Dank u voor de rust. Dank u voor uw geduld. Koning Yesus, mi abi yu fanowdu. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. Dank u wel. Soso tangi mi kan gi Masra Gadu. Soso tangi, soso tangi, Papa. Soso tangi. Dank u wel. Soso tangi. Haleluya. Mi lobi brada nanga mi lobi sisa. Un teki wan syatu momenti even. Èn gi Masra Gadu tangi. Yu no abi fu opo yu microfoon, yu no abi fu opo yu microfoon. Ma gi en tangi gewoon. Amen. Ini yusrefi gi en daa. Amen. Taki yu opo, yu opo èn doro a momenti ya. Un doro a momenti ya baka. Dan un e gi Gadu tangi. Dank u, Koning Jezus. Halleluja. Dank u wel. Halleluja. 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 Dank u wel. Dank u wel, Koning Jezus. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Yu de welkom na ini mi ati. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Santa Yeye, yu de welkom dya tide. Yu de welkom na ini mi ati. Yu de welkom na ini mi ati. Koning Jezus, yu de welkom na ini mi ati. Ya, yu de welkom na ini mi ati. Yu de welkom na ini mi ati. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Wow. Dank u, Koning Jezus. Dank u. Dank u wel. Wow. Anbegi mi sili. Wan moro hei presi de fu tan. Mi ati hori mi. Opo mi sten. Krakti de na ini prijs. Taki mi sa anbegi, anbegi mi sili. Anbegi mi sili. Wan moro hei president fu tan. Te mi opo mi ai. Krakti de na ini prijs. Moro ala presi mi e taki. Mi sa anbegi, anbegi mi sili. Mi sa anbegi, anbegi mi sili. Oh. Anbegi mi sili. Wan moro hei president fu tan. Te mi ati wini mi, mi e opo mi sten. Krakti de na ini prijs. Moro ala man mi e taki. Mi sa anbegi, anbegi mi sili. Mi sa anbegi, anbegi mi sili. Anbegi mi sili. Anbegi mi sili, Koning Jezus. Haleluya. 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 Dank u, Koning Jezus. U alleen, u alleen komt toe alle eer, alle lof, alle prijs. Halleluja. Dank u wel. Mi e langa a microfoon gi mi lobi sisa baka. Amen. Haleluya.